Halo? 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 Ise do on? Halo, Ompung. Au do on, Ompung, si Johan. Tanda Ompung do kan au kan? Oh, ho do Johan. Boha kabarmu, Puang Johan? Na mangalului ise ho, Puang? Songon na martelepon do ho. Sehat do, Ompung, sehat kabarhu, Ompung. Na mangalului si Magdalena do, Ompung. Adong si Magdalena disi, Ompung? Oh, si Magdalena. Adong do dison ibana dison. Pette ma sajo ibana da. Magdalena! Magdalena! Halo. Ai boha do hasian, laos songon dia, Puang, kabarmu? Ai songon i ma ho, Puang. Saminggu, Puang, laos songon dia kabarmu? Hu-SMS pe so dibalas ho, hutelepon pe so diangkat ho. Aha i, malas au mangida ho. Ndang hasianmu au, lului ma na asing ate. Putus ma hita da bah. Ai boasa dohononmu, Puang, songon i, Puang? Ai tega ma ho, Puang. Paboa alasanna alani aha umbahen na putushononmu haroa? Ai ra dakdanak do ho, lubang ute do songon ho haroa. Aha do nimmu? Lubang ute nimmu tu au. Ba lomo ho di au mamutushon. Asa diboto ho. Ndang pola paboahon manang alani aha umbahen na huputushon ho. Ah, kejam ma, Puang, pambahenanmi tu au. Ha? Ai tega ma ho, Puang, songon i tu au. Arpu ho, huboto do sian ama on manang ise selingkuhanmu. Tu marga Panjaitan kan? Hubereng do ho rap mardalan dohot ibana nantoari sada. Alai pola so hubege ma i, pola so hubereng. Ah, sai boto ho. Jadi unang pola godang alasanmu, huboto do umbahen na diputushon ho au. Ba molo nga diboto ho alasanna, aha pola telepononmu au? Jadi mandokkon aha ho saonari haroa? Ha? Unang pola telepon be au molo nga diboto ho manang alani aha. I do. Hale tu marga Panjaitan saonari, jadi boha haroa? Oh, jadi songon i do ate. Bah, kejam do ho, Puang, boru Saragi. Hape nga godang pengorbananku tu ho. Aha dipangido ho, hulean do. Ha? Bege i jolo. Hutor do motormu, huongkosi do ho, hubayar do uang kosanmu, mangkirim ho tu natuatuam, bantu jo abang nimmu, hubantu jo. Jadi hurang aha dope haroa au? Ha? Paboa hurang aha dope haroa haburjuanku tu ho? Ba ise haroa manuru ho bayar uang kosanku? Ise haroa manuru ho manor motorhu? Kan salam sandiri do, otom do i, kan sonang hupangido. Na boha do ho, ah. Ba molo ingkon tu marga Panjaitan i nama, Puang, holong ni roham, ba ndang terima au bah. Ba paulak ma aha na hulean i tu ho. Ate. Hupaima paulak sude na hulean i tu ho. Asing ma on hera dakdanak. Paulak, paulak inna. Jadi molo so hupaulak boha haroa, hahuanmu au? Ba molo so hupaulak ho, molo so hupaulak ho do, hugantung ho di ginjang ni Monasan, sai boto ho. Bege ho do, hugantung ho di Monasan. Coba-coba ma gantung, asa hupaboa tu hale tu marga Panjaitan i. Asa diboto ho da, parkarate do hale i, annon i topari babami. Parkarate dope nimmu. Ndang mabiar tu parkarate. Hamu na dua annon karateku, pamasuk hamu tu lobo ni babi an. Pamasuk ma ulumi, ala huputushon ho rintik ho. Hehe, mot ma ho. Ai aha do nimmu? Ai boasa hera ate ho mangkatai, ha? Ai hera dakdanak do hubege ho mangkatai ho. Suman jo babami mangkatai. Ah, ndang olo, ndang olo. Nga sae be. Ah, nga sae be, nga sae be. Magigi ho mangkatai dohot ho. Ba bege jolo. Halo. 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 Ah, kurang ajar ini cewek. Ah.